hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo muʻaki, kae hoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 14 eni ʻo ʻOkatopa 2022. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Fakaʻatā ange pē muʻa e motuʻa ni mei he ngaahi veitapui ʻo e anga ʻo ʻetau nofo he sōsaieti Tonga, kau ngāueʻaki pē ha ngaahi lea angamaheni. Ko e kaveinga mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ki he ʻaho ni, te u talanoa ai ki he tupuʻanga ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, pe ko ia naʻe ʻiloa ko Fīnau ʻUlukālala ʻi Maʻufanga. ʻOku ou tui au ia kāinga fanongo ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu ia e tupuʻanga ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Ka ʻoku ou loto pē ke fakamaʻu atu e kaveinga ko eni ki heʻetau sēnolo, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ke tau tali fekauʻaki pea mo e kaveinga ko eni, ko hai naʻe tupu mei ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki? Ko e tali ʻa e fehuʻi ko eni, ʻe mahino ʻaupito ʻa e tupuʻanga ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki kapau te tau foki ʻo kamata mai mei he Tuʻi Kanokupolu hono fā, ko Mataelehaʻamea. Pea ʻoku anga pehē ni ia. Ko Mataelehaʻamea, ko e taha ʻene ngaahi mali, ko e fefine ko Talaumoteʻemoa. Ko Talaumoteʻemoa, ko ʻene tangataʻeiki, ko Luanilahi. Pea ko ʻene fineʻeiki, ko e fefine ko Tukuvaka, pea mei Ngāʻunoho. Kae kehe, naʻe ʻi ai leva e foha ʻo Talaumoteʻemoa pea mo Mataelehaʻamea. Pea ko hona foha ko Tuituiohu. Ko e taha leva e ngaahi mali ʻo Tuituiohu, ko e fefine ko Lātūfuipeka. Pea ko e foha ʻo Lātūfuipeka pea mo Tuituiohu, ko Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Pe ko ia naʻe ʻiloa ko Fīnau ʻUlukālala ʻi Maʻufanga. Tokua ko hono ui ko Fīnau ʻUlukālala ʻi Maʻufanga, he naʻe pekia pea tanu ai pē ʻi Maʻufanga. ʻA ia ko ʻetau sio ki he tupuʻanga ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, ʻoku mahino ʻaupito pē ia naʻe tupu tonu pē ia pea mei he Tuʻi Kanokupolu. Ko e hako pē ia ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Ko e mokopuna ia ʻo Mataelehaʻamea, ko e Tuʻi Kanokupolu hono fā. Ko e fehuʻi hoko ʻoku mahuʻinga ke tau tali, ko fē taimi naʻe tupu ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki? ʻOku ʻi ai foki e ngaahi ʻū fakakikihi ia ki he taimi ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke ʻoatu e kiʻi fakakaukau ko eni, mahalo ʻe maama ange ai hono tali e kiʻi fehuʻi ko eni. ʻOku pehē ko e taimi naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, fakafuofua ki he konga kimuʻa ʻo e senituli 18. Pea ko e ʻaho 12 ʻo Sune, 1797, ko e ʻaho ia naʻe pekia ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. ʻOku mālie foki, he ko e taha e ngaahi fakamatala naʻe fakahoko ʻe Toketā Lātūkefu, ko e taimi naʻe fetaulaki ai ʻa Kapiteni Kuki pea mo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ʻi he taʻu 1777, naʻe ʻohovale ʻaupito ʻa Kapiteni Kuki ia. Naʻe pehē pē ʻe Kapiteni Kuki ia, ko Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, ko e tuʻi ia ʻo Tonga hono kotoa. He naʻe sio ʻa Kapiteni Kuki ia ki he fuʻu mafai, pea mo hono fakaʻapaʻapaʻi, pea mo e talangofua ʻa e houʻeiki. ʻO tautautefito ki he houʻeiki ʻo Haʻapai mo Vavaʻu, kia Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Pea kohu pē ʻe Kapiteni Kuki ia, ko Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ko e tuʻi ia ʻo Tonga kotoa. ʻOku mālie foki ʻi he fakamatala ʻa Lātūkefu. He ʻoku pehē ʻe Lātūkefu ia, ko Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki neongo naʻa ne puleʻi ʻa Haʻapai pea mo Vavaʻu, ka naʻe ʻikai ke hoko ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ia ko ha tuʻi Vavaʻu. Pea ʻoku fakaangaʻi lahi ʻe he kau fakatotolo ia ʻa Lātūkefu. He ʻoku tui e kau fakatotolo ia ʻe niʻihi naʻe hoko pē ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ia ko e tuʻi Vavaʻu. Ka ko e taimi ko ē naʻe mapuna hake ai ʻa e mafai fakapolitikale ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, ʻoku pehē ʻe Toketā Lātūkefu ia, naʻe kei tuʻi Vavaʻu pē ʻa Vunaua ia. ʻA ia ko Vunaua, ko ia ē naʻe ʻiloa ko e Tuʻi ʻo e Tau. Pea ʻoku fai e fakakikihi ia ʻi he kaveinga ko eni. Ka ʻoku ou tui au ia ʻe toe mahino e kaveinga ia ko eni he taimi te tau aʻu atu ai ki he ngaahi taimi naʻe fakahoko ai ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki ʻa e ngaahi tau ʻi Vavaʻu. Pea te u toki talanoa ki he ngaahi kaveinga ko ia ʻi he ngaahi polokalama ka hokohoko mai ʻi he polokalama ko eni. Hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi fakalea, ʻoku tui foki ʻa e tokolahi ʻo pehē naʻe tuʻi Vavaʻu ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Pea ʻoku tui e faʻahinga ia ʻo pehē naʻe ʻikai ke tuʻi Vavaʻu ia. Naʻe hoko pē ia ko e pule ʻo Vavaʻu mo Haʻapai ka naʻe teʻeki ke tuʻi Vavaʻu ia. Pea kapau te tau ʻomai e ngaahi ʻū tepeiti ko ia ki he polokalama ko eni, ʻe lōloa ʻaupito ʻetau talanoa ki he kaveinga ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e kiʻi polokalama ko eni, ʻa e tupuʻanga ʻo Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki, pea mo e taimi naʻe tupu ai. He ko e ngaahi polokalama ko ē ʻe muimui mai he polokalama ko eni, te tau talanoa ai ki he ngaahi ʻū ngāngāʻehu fakapolitikale naʻe hoko ʻi Vavaʻu mo Tonga. Ko e tupu kotoa pē ia mei he ngaahi fetauʻaki mo e ngaahi fefusiaki ki he mafai, ʻa ia naʻe kau ki ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Ko ʻetau kiʻi polokalama ia pea mo ʻetau ngaahi talanoa ki he hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni. Pea fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. ʻE ʻikai ke tuku hono ʻoatu e ngaahi talanoa mālie mei he ngaahi hisitōlia Tonga mei he sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.